lapha ngokunika ngathi ngixesha usemsebenzini yakhe sizawufuna senifune inyanga ezayo ukuba sizamthatha kahle namhlanje ngizawungisa senivile ngosifuna umsebenzi ngaba bafana sifuna ukuqiniseka nabo kodwa ngiqiniseka into eyi-one xa usendleleni okanye usesitrateni uzowusemayela kubekho umuntu oncokola uphanga senze uyakubulala le nto bendicela wonke umntu ngasebekutane komnye uwesikho abasisana eweziligezi besibe ngabo balapho ukwenzela sizokwenza laa nto mani sibone nangabanye abantwana asumele yebo nazi iimanya zakho siyagqitha kakuhle bakhona bezisiwe ndirayithi ke sonke ilapha nkosi yam Molweni sicela uxolo ngokuthi siningqolele ekseni kodwa ke sinomnqweno ukuthi ningahamba nathi sibheka phela luxolo inenqophisana noThixo kodwa sithe xa singena apha kwezi strato sangena incwadi yomvangeli uJohane isahluko sesine umqolo othethayo
29 izani nibone nangumuntu endixelela izinto endakhe ndazenza. Uyasuka Thixo lo, ndiyajoyina. Uyasuka Thixo, uhlali equleni. Kufika le ntombi izokha amanzi, yadibana noYesu kaThixo, wacela amanzi kuyo. Yathi le ntombazana andinabo ubudlelwane namaJuda, ngoba eliqula salenzela thina ngomamkhulu bethu uYakobi. Yiyo loo nto engenayo ubudlelwane noYesu kaThixo. Imimpendulo kayimpendulo uYesu kaThixo uba usazoba loo nto ntababanzi uye bekesamnika amanzi ondingawahlelile ungaphendulanga. Sizoyixelela ngabantu bekhona abakude sisithi kubo uzonqophisane naye uThixo kawuhlaba banibulise kubahlali bale ndawo eSamora. Sicela uxolo bethulela ngondenzela intsholo ekuseni nisalawula amaphupha wenu, nibe nesiva lentsholo ithwapha phandle apha kamande. Kodwa ke sitsalwa into enye bahlali bale ndawo, singabantu abasuka eStellenbosch, sikhangela isikolo ekuthiwa yindaluxolo kule ndawo. Asisazi noba sikweliphini icala, yilo nto idala uba sihambe sithuthathutha izitrato zaseSamora. Kungenxeni uba asiyazi le ndawo. Kodwa bahlali bale ndawo, mandinganoyi kunixela uba sihamba ngevesi apha bobawonani boma. Sinencwadi kaYohana apha sisine, umqolo othetha ngama-29. Kukho umbhalo othi pha, izani nibone nako umntu wakho endixela izinto. Sikhangela abo bantu banjalo ngoba inkolelo yethu bahlali bale ndawo siyazi ukuthi ekuseni kule ndawo sinabantu abebefudula behamba nathi sizovusela ezo zazela thosa kuthi masihambeni nisikhaphe sibone sisikolo.
Tata madoda kwakulaa mbuliso kwesenza abatata baphambi kwam fumani bobawo ndithi molweni sichukunyiswa ngamazwi ombhalo kwincwadi yomvangeli uJohane isahluko sesine umqolomiyo 2:9. Yizani nanku umntu endixelela izinto endakhe ndazenza bathi ootata basuka kule ndawo kuphezu kwequla lakaYakobi uhlela apho uYesu kufika intombi yomSamariya. Ifike le ntombi yomSamariya ithi xa isondela icela amanzi kuyo ime le ntombi kuba intombi yelilizwe ingazazi izinto zasekhaya ezulwini ithi ngakuphandani namanzi ngoba andinabudlelwane namaJuda. Athi uYesu akuyixelela izinto isicela amazwi wodwa izani nibone nanku umntu andixelela izinto endakhe ndazenza izinto zenzayo. Vice nomkhosi kaThixo ohamba nawo ekuseni manimbulisi ubahlali balapha eSamora besangcibele into zabo zokuvuka nani masinibulise singilomkhosi kaThixo. Sisuka eStellenbosch sikhangela isikolo apha ekuthiwa inaluxolo njengabantu balapha esawucela into yoba nisikhangelise. Kodwa noxa kunjalo siphethe incwadi apha umvangeli uJohane 4 inkolo othethayo ka29 othi zani naku umntu engixelela izinto endakhe ndazenza kusemveni kwethuba into yoba ehlela abantu apha kwendawo kodwa ehlaleni kwabo bengaqaphela into yoba bakude nofefe likaThixo. Wafika la mazwi emveni nobacela amanzi umSamariya ethi zani nakumntu onokupha amanzi anaphakade wasihamba nasekhaya apha njana luqolo nanikhisha sekhaya masihambeni yotsho bomama manihlambe siyapha ecaweni naluqolo ningadlala esitrateni nibethebethane yenzeka into yoba ecaweni.
igama nenomvukelo wami ngesu Kristu ekuseni nje ubulisa abahlali baseSamora bonke njengayesu igama sihamba apha singumkhosi ngoba United Methodist Church of Southern Africa asinguwo ngolambutho kamalema ohamba ucanvasa ivoti apha ekuhlaleni sihamba apha singumkhosi ngoba United Methodist Church of Southern Africa sihamba basikhangela indawo ibizwa ngogama loba yinaluxolo sinikiwe ke-address zale ndawo into kunayo asesiphantshe kakuhle kwezi navigator zethu kodwa ke sinikiwe ivesi pha umqolo nguYohane isahluko esithethayo sesesini umqoshela ngama-29 izani ke nakumntu engicela into nakhe ndazenza mhlawumbi uba kudala nifake ii-CV zenu unyaka lo odlulileyo mhlawumbi kudala nizabo u-apla ezikolweni kodwa ke impendulo ziyafumaneka apha siyathanda sihambe nani inkosi yakhona. Ndibulise ubawuvayo nomkhosi wakhe ndibulise kubantu balapha eSamora sicela uxolo ngokuthi nisamamele imizimba ye-weekend sibe siningxolela masicela uxolo sihamba sifunisa sisuke eFreedenburg sihamba sifunisa ngeholo ekuthiwa sinalo uxolo kudala ke sihamba sidlula kwezi zitrato sihamba ke siphethe amazwi apha kwincwadi kaYohane isahluko sesesine kodwa umqolo othethayo ngowe-19 izani nibone umuntu ondixelela izinto endake ndazenza intombi le yaseSamaria le ntombi isequleni apho uYesu ebelele khona ebhuqile emveni kwethuba elide ehamba indlela ende kodwa ngeli thuba ufika apha ediniwe kweli qula uthi xa efika apha ifike le ntombi izokha amanzi athi kule ntombi ucela undiphe amanzi ithi le ntombi akho bantu ithi le ntombi akho mntu othe wandenzela izinto funisa ke ngeholo lalapha esixolo lesiboniswa lithina elibona
ndibulise kumkhosi wamadodana umkhosi wonke olandela emva kwawo. Ndingalibelanga ke ubulisa abahlali apha eSamora kusasa nje mulweni apha bazali apha nani lutsha besihamba apha ngale ndlela sikhangela apha isikole ekuthiwa naluxolo, kodwa sithe xa silapha endleleni basikhombisa abantwana. Sihamba ke siphethe amazwi apha kula ncwadi kaYohane sisine 23 umqolo othethayo, yizani ndinibonise nomkhosi wasekhaya amawisile amanyeneyo United Methodist Church of South Africa. Yajoyina abazali siyahamba sikhangela masicela uxolo kuqala lokuba sinivuseni lele kumondlalo wenu. Sikhangela isikolo apha ekuthiwa sihamba siphethe amazwi akwincwadi kaYohane sisine. Uthi umbhali kayethetha athi asinabudlelwane ayisitsho umadida uYesu Kristu ongunyana kaThixo. Uthi asinabudlelwane namaJuda. Sihamba nalo mqolo siya apha enaluxolo
Ivayisi zonke. Otata bonke. Nabo bonke abantu abalapha. Ekuseni nje mandibuyise lenkosi zabo. Sihamba apha bahlali bendawo. Sikhangela abantu abaxakekileyo. Abasindwa ngumthwalo. Abakhangela umncedi wabantu. Silonto sikule ndawo. Ya. Siphethe ilizwi elapha kule ncwadi yevangeli kuJohana. Sisine ngamashumi mabini anethoba umdwa ukuthetha. Yizani nibone. Yizani nibone. Nanku umuntu owakhe wandazi. Wandixelela ngezinto endakhe ndazenza. Yizani nibone sikhangela abantu abanjalo, abantu abasindwayo abakhangela uYesu ngoba uthi lo mbhali kusequleni likaYakobi selapho imbhala Yesu likhangela abantu abakhangela uYesu. Ukhangela uYesu yilonto namhlanje sithi umbuzo unguye na wena uKristu. Ithi impendulo ndinguye. Sisondeza lo Kristu njalo ebantwini. Bobabini nenqwelo ile yalamawisile amanyeneyo oMzantsi Afrika. Usasande nama ndimbulise. Ndijoyine kula mazwi akule ncwadi ngokubhalwa kwivangeli kaYohane isahluko sesine. Umqolo othethayo umqolo wamashumi amabini anethoba. Incoko ephezu komlambo. Iqula likaYakobi. Incoko ephakathi kwentombazana kunye noYesu. Uthi intombazana ilapho ikhamanzi. Uyayithemba uYesu le ntombazana. Uthi intombazana ndikhelele. Ithi le ntombazana xa ithetha mna andinawo ubudlelwane kunye namayuda. Uthi uYesu xa eyiphendula ukuba ubusazi uba ngubani nalo uthetha naye ukuba ngulowo unokunika amanzi onothi xa usele kuwo ungaphinde ubuye unqanwe.
Noma sengaphakathi eyadini njengobona. Igama lakho maliphathwe ngomoya. Oyani.